2-3 hafta önce gribal bir enfeksiyon geçirdim ve sonrasında hala kuru kuru öksürüyorum. Eğer siz de benim gibi üst solunum yolu enfeksiyonu, boğaz enfeksiyonları, bronşit, zatürre gibi hastalıklardan sonra kuru öksürüğünüz var ve hekime gittiğinizde herhangi bir şey olmadığını söylediyse lütfen tedirgin olmayın. Çünkü bu tarz enfeksiyonlardan sonra gerçekten de kuru öksürük tarzı öksürükleri birkaç ay, 2 aya kadar görebiliyoruz ve buna müsaade edebiliyoruz. Bunun için neler yapabilirsiniz? Hekimin önerdiği ilaçları, semptomatik tedavileri kullanabilirsiniz veya kendiniz evde sıcak içecekler, ıhlamur, kekik çayı, nane, limon gibi bronşları rahatlatan içecekleri kullanabilirsiniz. Bir takım bitkisel kürler yapabilirsiniz ve sabırla iyileşmeyi bekleyeceksiniz. Çünkü bu tarz öksürükler aslında akciğerin kendini temizleme, savunma refleksidir. Zaman içerisinde yavaş yavaş hem sıklığı hem şiddeti azalarak geçer. Siz olun, kendinize dikkat edin, üşütmeyin. Geçmiş olsun, hoşça kalın.